Ngantoni enye? Ngantoni enye? Ah! Ezohle mntu osisi oselonwabile njani? Unwatyiswe yintoni lo? Le modyuli ingahambanga kakuhle nje. Le nto yenziwa onwaba uvela uvele kwimodyuli. Kulo msindisi wethu othe sisengaboni. UKristu wasithini bazalwane? To actually ake sijonge uJames uYakobi 2 verse 23 26. Justification. Justification ke sigqibezele nje le ndawo James 2:23 to 26. Afunde mntaka sinoBhayibhile omandi lo. Oh no. Lahlele niqheke ke nihlele niqhekekile nathini. Sihlala sengcwabeni thina asikwazi uthetha indaba uvele ubone sithi. Uliba nofelo. Ye bantu nanku umsindisi wethu. Usenzele inyweba. We've been justified through faith. Ncwadi kaYakobi 2:23. Are you there? Isajemile jonge nosuyifunda. Kanye vele ubambe vele ubambele uTitus 3 verse 5 wena to 11. Omnye andibambele nje. Sanifumene uYakobi 2. Are you there? Verse 23. Saza sazaliseka isibhalo esithi wakholwa ke uAbraham nguye uThixo. Ubani owakholwayo? Ubani? Uthi uye uThixo, yes. Kwaza oko kwabalelwa ebulungiseni kuye. Kwatsho uAbraham ngokukholwa, hayi ngemisebenzi yomthetho. Ngantoni? Ngokukholwa. Kwathiwa kuye utheni? Wabizwa ngokuba sisihlobo sikaThixo. Jongani, sizihlobo zikaThixo thina. Njengayo utata uAbraham wathi ngokukholwa kwaze kwathiwa is the righteousness of God, because uma kuthiwa ujustify kuthiwa wenziwa in right standing with God, meaning which wenziwa isihlobo sakhe. You were an enemy before you believed, then after you have believed, then you are made right with God. Abraham believed and then it was alluded to him to be called the righteousness of God. Yes? Verse 24. Niyabona ke ngoko ukuba umntu uyagwetyelwa ngokwasemsebenzini kungabi ngowaselukholweni lodwa. Ngokunjalo ke noRahabhi ihenyukazi akagwetyelwanga na ngokwasemsebenzini akubamkela ngobubele abathunywa akabamkela ngobubele abathunywa abakhuphele phandle ngayimbi indlela. Kuba kwanjengokuba umzimba ungekho umoya ufile, ngokunjalo ukholo ingekho imisebenzi lufile nalo. That is James 2, 1 to 20, Bangelo? 26. Are you done? Yes. Yes. Ndithe yesterday ke jongana bathi abanye noma mfundisi ke ngoku ithetha ukuthi justification. Once you are justified, immediately you begin to produce works of faith. You don't do works to gain faith, you produce the works of your faith. Your justification does not depend on your works. It depends on your faith. Once you are justified, you are in the right position to produce what God wants from you. Ngoba xa engakajustify kwenze in right standing, sawuziproduce nenye into elungileyo. Uthi ufuna ukwenza elungileyo wenze embi. Xa sekufikile ngokukholwa, iNkosi ivele ikubekele bucala, ikunike i-ability now to produce. Athi ke thina asenzi imisebenzi emihle ukuze samkeleke. Imisebenzi samkelekile kuThixo, then imisebenzi iyaziphumela. Imisebenzi emihle. So ichaza le verse ngoTito 3 verse 5 to 11. Funda. Verse 5. Kwakungekuba senze imisebenzi emihle. Nayivale verse ithini? Talk to me, class. Ithi le verse kwakungekuba senze ntoni thina? Ukusindiswa kwakho akuve kuthiwa wovela unemisebenzi emihle, uyazela kwimisebenzi emihle ungasindiswanga. Umuntu ongasindiswanga ukhanda kanti ungenasiteriti. Let me repeat myself. Umuntu ongakholwanga kuYesu ungugandaganda ongenasiteriti, unamandla kodwa akana direction. Uthe efuna ukwenza into enhle ahambe otshaya izindlu zabantu efuna ukulima apha. Zange abantu basenze abangazinzanga bafuna ukwenza into ezintle. Ithi uthi seyifuna kodwa isinful nature yale. Imenzisa into angafuni ukuyenza. That is xa yenze into embi umuntu ongasinzanga ufikelile athi wo. Yinto le ndiyenzileyo. Athi le ndiphinde kusasa uqala beyeke khona wenza le yabe ndingekayiphinde. Because he has no ability to do what is right. Thina ke akuyomisebenzi esenze saba le nto esiyiyo. Yes, Tata. Wasihlamba ngomoya ingcwele. Wasithini thina? Nisibona nje si-clean. Abavele beqenywa basenze bathi ngoba bahlini bodwa, hayi sihlanje umoya ingcwele. Si-clean nyani she. Njengoba ndibona apha ndivase gqitha ngomoya. Ningaboma ndiklina apha ngaphandle nje lendlini, hayi le nothing. Kulenzwa apha ngaphakathi. Ikliniwe ngabani thina? Thethani class, nenziweni nina? Qha ke ezinye izinto ecinga uba yho mna bevela kanje ndilungile. Ubona ubuso bazikhupha inhliziyo ezizibekayo ngelaa xesha. Wabo bakho abantu okuklini ngayo. Womdaka phuqu. Qha inkosi ikuvasile ngantoni? Ngomoya oyingcwele. Wenziwe yintoni? Ngomoya oyingcwele. Babengamagqintsi abanye bethu. Abanye ngo-3 ekuseni uma ifuna uyolala nentombazana uvuka ngo-3 anqamle ires ngo-3 uba lo bhuti utheni nagqongqo bendicela amanzi ngo-3 isono simphethe ngo-3 kodwa ngoku sokwazi ukuthi thwi wenziwe ngubani uhlanjwe ngabani ndiyayazi ngisho into ebizele izishaya phambili abantu abam siyanazi siyanazi anibahlanga kanje siyanazi le niyo niyenziwe ninahlanjwa ngabani Umuntu abahlanga aba bazohlala cawa nge unje abaye bekwi-groove bazohlala apha bona ngecawa ade bazenzile. Kona iSunday chill namhlanje. Yaphuzwa amaHennessy. Ngeziphakathi. Hayi ngeziphakathi. Clean. Kodwa umoya ongcwele utheni? Qhubeka tata. Wasihlamba ngomoya ingcwele wasizala ngokutsha. Wasihlamba umuntu wathini wathini wabe seyisizala ngo hayi ngomsebenzi wakho okuguquka wenziwe udonswa ngumoya ongcwele. Nobody comes to God if he has not been drawn by his spirit. Mna ngakuxelela uba ndaza kanjani intsindiso ungathi uyowa ndava le nto kanti umoya ongcwele seyisebenza already endidonsa. Ngabe sendizalwa kanjani ke ngoku? Lo PP nimbonayo mna yho abantu abamafuna ugxola. Uyazibona endlebe zam yho yho. Singcolisa kwabantu. Kwathiwa ngoku ndiyinceku efaka amasafari. Awu. Ndihlanjiwe. Ndazalwa kanjani? Ngokutsha. Wasizathu, utsho vova wasizala kabutsha. Yes. Saza safumana ubomi obutsha. Saza safumana ntoni thina? Hayi ababomi bethu. Hayi ababomi bethu. Yes. Kaloku uThixo usigalele umoya wakhe ngobubele. Hayi sukani man, sukani. Uthi kusenzeni thina? Thethani manje kusitheni thina kodwa? Thina sigalelo sanjani? Saxoxoxoxa. Simanzi thina sigalele. Umoya oyingcwele. Nisibona nje si-20. Si-20. Umoya oyingcwele. Ngantoni? Ngokubele. Ngantoni bazalwane? Galonga nje thina. Oh Thixo ulungile, sigalele. Ucinga uba ndomila nomanga wam mna ndiyaqhuza ngomoya ubundibona njani nto ngiqwabile ngiqwayiba manga kwam mna wawumana umzali hayi mna soze uthiwe mna pha kum qhube ngomoya ingcwele Hayi. indibona nje bazali bam ndinuka umoya ndigalele ngoba befuna ndigalele ngoba loko heyi ndirongo gqitha bafuna inkosi ngobele qhubeka mntana Verse 7. Ngesisa sakhe senziwe amalungisa. Ngantoni? By grace. Isisa yintoni? Yigrace. Senziwe ntoni thina? We've been justified by what? By grace. Senziwe ilungisa. Ayingemisebenzi, senziwe ilungisa ngantoni? By grace. Yes. Ukuze sixhamle obo bomi bungapheliyo sibulindeleyo. Ukuze sithini thina? Sixhamle ubomi ongapheli. Osibutheni? Esibulindeleyo. Nibambe ke ndithe i-salvation is in three phases. One, it is positional. Write it down. Insindiso is positional, meaning which it's immediately. Mawuthi uyamkela uYesu vele wenza ilungisa ngaloo mini. Awulindi bathi make silinde kabe ngumgonywa ithina izicaba abe ngumqonqoze abe ngumlingwa ewe ngoba usenamahlahla nawo kakalinde ewe phambi koba anxityiswe kufuneka aka asikamthembi kakuhle aka akabe ube ngumlingwa. Asinabalingwa kule cawa apha. Ngale mini uphakamisa isandla, ngaloo mini leyo usanuka ibrendi apha emlonyeni, uwathi nje ndiyamamkelile kunomsindisi ngelo xesha quba hayi ke ndisa ngumlingwa ngoba senezinto mna awu saza inkolo le ithaba ibhotile uthi ubamba ngapha uyatyibilika uthi ubambe ngapha zama unyuka ithaba ibhotile. Hayi, otaba ibhotile lesikuyo ngoba akho nto siyenzayo. We've been declared the righteousness of God by faith, by grace through faith. Yes, mandibeke kanje, by grace through faith. Yes, sir. Verse 8, athembekile lo mazwi. Lo mazwi katheni bazalwana? Athembekile. Nobody must come against this. Yes. Ingongoma endifuna uzibethelele ke zezi. Bendithe ndixhasa le vesi ngasetsha uthi lo mbhali nazi ke ingoma efuna nizibethele apha engqondweni zezi. Abantu ababuzayo shuthi ke manje once usindiswe uvele uhlale nje. Ewe, usindisiwe noba ungenzani. Hayi, yabona ke akhange ndiyithethe leyo, nantsi endiyithethayo. Yes, sir. Ingongoma endifuna nizibethelele ke zezi. Abo bantu bathe bafikelele ukukholweni kuThixo kufuneka benze imisebenzi emihle. Aha, njengoba ufuna ukwenza imisebenzi emihle ungasindiswanga uhluleka, ngoku xa sowufikelela ukukholweni kuThixo nantsi into elandelayo, you begin to produce imisebenzi emihle. Into endingayazi mna ndingumntu ongenathando wendalo. Hayi, mna ndinalo kwauthando wendalo, uthando wendalo, kuba bayandikhathalisa abantu nje. Abantu bayakhathalisa abantu. Uthi umenzele into enhle uvela ulume esandla umenzela ngaso into enhle. Umniki ubumnika itispuni yeswele ufunayo intsimi yomboba. Abanye they are so unappreciative. Qomba ke ndibe ndimenzela kwamna, kodwa ngoku ndifikelela elukholweni, heyi, uthi andibhoxela umntu ubone ndiyabona ngoku sekundim. Hayi, kodwa simxolele mani. Ndithi mandimo yakube ndimo kaloku mna ndingumntu nje ongadibani embambani. Ndikwenzela into entle uyandiphoxa next time. Some of you guys, you think that you were holier than thou. You are not. Uyazazi kakuhle, kodwa insindiso ikwenza itumata. Ah, unathando ya ubolile. Nkosi yam. Insindiso. Insindiso ekwenze wanjalo. Ngoku ke abantu abafikelela elukholweni babathini? Abenza imisebenzi emihle. Le ngongoma ndifanele izithini? Ndiyayiphoxa le ntsindiso bathi umntu uguqukile aqhubeke safana i-3 years ngoku senjalo. Ayikhange udibane nayo igrace. Khona le grace yakhona uvele uguquke kuthiwa uthole igrace uvele ube worse ihedeni than before you accept Christ. That is not the grace we're preaching about. The grace that we're preaching about, it makes you to produce beyond your reasoning capacity, beyond your nature. Ngoba akundim ke lo. Ngelo xesha lam. Yabona lo, ngasendimgqibile, ngasendimthe 1 2 1 2. Thetha nabani kanjalo? Ngoku into ngokwevela ithi hayi God bless. Hayibo, wena no God bless. Yabona ke andiyenziwa njalo kwamna ke ndakuqwakanisa ngoku le nto ethi hayi God bless sasizinathi mane awuzenzi uthwe laa moya uwenza uproduce imisebenzi enjani? Emihle. Yes. Imisebenzi emihle ndithetha imisebenzi eluncedo nakwabanye abantu. Imisebenzi emihle ethina futhi uyandixala umzali othole igrace akancedi kwa. Look at this guy that did this declaration. This is not normal. Lo msebenzi wenzele yena lo mzalwane ungumntu ophuma imisebenzi emihle ebaluncedo nakwabanye abantu. You are not nice to people. You don't produce any good way that is helpful up to other people. Usindisiwe. Kodwa akasebenzi kakuhle apha. Umqwayita womzalwane i-3 years ngoku oku wawuthe we-grace. Uzenje? Ithi asebefikele ekukholweni okululo. They produce good works. That is not helpful to them. Selfishness is a sign ukuba akakasebenzi kakuhle le nto. Masengenile you become selfless. Ndijonge lo mzali uBhesi, uBhesi umhlola umntu uBhesi. Ubegida uBhesi somewhere apha kwezi university zalapha. Another yeyiphi. Ndifike balithe thintsi uBhesi ulapha uBhesi. Khange ndimbone kwiprogram. Uthe kum nadethi ndiyokhonza. Kodwa bheka uBhesi ugijima. Akasibusisanga sinabile. Wena ke uzobuza uba okay ikhona i-10,000. Kaloku ungezanga kubo. Xa umntu apha esokunceda apha hayi. Seyihleli phantsi i-church board yabona uba iyawundithini na. Iyawundithini na emveni kwale nto. Awuziqhenyi nento kaThixo, awuziqhenyi. Ungumzalwane. Look at me. I've been preaching the whole week ndashaya imitshato ndemka ndayivuselelwe ndisashumana nangoku. Icima leyo yonke le nto isuke kule nto ndiyenza apha. Ndinudaka ukukhathala kuba nindibona nje. Kodwa nje ukhona into yalapha ngaphakathi ethi ngathi yakhona uyaqubuka nje ndingayazi uba ndinako ndim ke lo. Kodwa inature sendinayo ngoku ifuna ndenze imisebenzi emihle eba luncedo ngabanye abantu. Ndinento ya-concern about people all of a sudden. Ndithe naturally I'm not like that. Futhi ke yona lizama ecutyiweyo. Lizama ecutyiweyo. Litapile ecutyiweyo. Njengoba nindibona nje. Ndandingekho kanje. Kodwa abantu abangasoze bandibone empilweni yabo nje. Mna ke ndihlala koSentini, mna ke ndihlala kwiindawo nje ezicokeme kakhulu. Ama-restaurant wam andidibani nje kwanamntu wase andiyakho ndiyabhabha. Kodwa uThixo wenza umsebenzi opheleleyo. Ndafikelela ukholweni kuYesu. Now I am oozing with good works that are also beneficial to others. Gqibezela njalo. Verse 9. Verse 9. Kodwa zona iingxoxo zobuhiba uze uziphephe. Yima ke. Yintoni ingxoxo zobuhiba? Nonsensical conversations. Fruitless conversations. Conversations that only cause discords. Discordance. Zenza nje i-division. Khona nje iingxoxo zithiwa abazali babhizi bayaxoxa. Yintoni abayixoxayo? Bubuvuvu. Yintoni abazixoxayo? Iingxoxo zobuhiba uziphephe neenkcukacha zeminombo, iimbambano neengxabano ngomthetho kaMoses zizinto nje ezingenamsebenzi ezo. Ofuna nimele ithi iBhayibhile thina sivela kubani bani ngoku ke asingena ubani bani wazala ubani bani ubani wazala ubani ngoku njengoba nisibona nje thina kuphikiswane ukuthi imithetho elishumi ayisebenzi esebenzayo yile hanono hanono ubonakala uba nibhizi le nto ulwaluko ewe singamaxhosa hala kuba ingxoko yaluka beke usaluka gqitha singamaxhosa ke ha awa awa yho abasebabhizi abafundisi bayalwa balwala ulwaluko ecaweni ewe si-right apha le nto ikhona izinkonzo khona isibhayibhile ewe ubona uba zinto ezinto ngokwasebhayibhileni kuthiwa maseluke ibona uba yeyiphi ke ngoku ibhayibhile maseluke xa ufuna ukweluka hambe uyokweluka siyihlanganisa alo bazali bam i-hygiene i-right no problem kodwa manje kuzoyifaka ibhayibhile le nto ewe kule yethu inkonzo ulwaluko ewe uzowolukile ube nomoya ingcwele uqala woluke uqala phambi kokuba ushumayela emadodeni haleluya ukwadlulana ngapha ngase niyolwa ngalo ixheke phakathi kanilwa ngolwaluko ecaweni abazali bamile babile bamanzi ithi ibhayibhile Exodus ithi ibhayibhile uNumbers ithi ibhayibhile nidefendele ulwaluko anjonga amadoda nilwa ulwaluko engabe ngumdala xa ethe engalukanga kaloku funeka avakale imessage yakhe phofu uluke sena 18 phaa. Phaya kuthiwa kusuku lesingaphi ezelwe. Wena una 20, hayi seyezina 30. Seyikhwale kudala. Ewe. Ithi iBhayibhile zintoni ezo? Zinto ezinjani ezo? Ziinkcukacha ezingenakwa msebenzi. Hayi amaMpondo akashumayele indlela aluka ngayo kaloku wona. Ewe, akayo le ntlobo yethu. Liliphethe ngoku impondo. All what I'm trying to say ndizama uthi ke ithi iBhayibhile ziimfitshi imfitshi ezo. Zinto ezitheni indoda enkulu akusho mna. Ziingxoxo zobuyiba neenkcukacha zeminombo, iimbambano neengxabano ngomthetho kaMoses, zinto nje ezingenamsebenzi. Hlukana nezo zinto. Funda ukuavoida nonsensical conversations. Ii-conversations ezifunayo zezi besinazo phezulu apha. Yabona ke ziyamakha umzalwane. Zakho nazo ke ingxoxo efanele uba bebhizi zizo. Hayi ingqalo le. Ake ndiyibethe fanele uba apha kule nkonzo funeka ibhatyi yakho izapha. Apha ke 5 uzobonakala uba uyibambile. Funeka ibhatyi yakho iphi? Uyofika abafana abana-20 ufake ibhlukhwe engu-oversize, hlangu oversize, ibhatyi yakhe oversize, uthayi mde ulapho uthayi. Yabona ke uyibambile mzali wam. Haleluya. Uyile nkonzo, uyile nkonzo mzali. Hey akanime ngale nto bafana bam. Xa ufuna ukuvukuzela vukuzela wedwa suyifake inkonzo. Andali alifashion ifashion ndoda enkulu namandali tata. Ubufuna ukuvukuzela suthi iBhayibhile. Bona sitala sakho esi. So ngathi umbethe iwardrobe unxibe umbethe iduvet sitala sakho. Wonke umntu bani otata khona utata lapha eFacebook othi anxibe ezinkulu gqitha. Uba ufuna uba nguKanye West unxibe ezinkulu no problem nxiba into zakho asali but suthi kukhona. Ngisho uba ndiliqala lo mfundisi wale cawe ndiyazazi ezi zinto siphikisane ke. Angandiyo nokunyuka naye enxibe ilokhu engaka. Ilapha. Abona sukholwa. Abona sukholwa. Abona sentoni? Ube khona ngomzalwane bobhojayi. Oh, ukholwa. Emzalwane bobhojayi. Nditsho uba nam ndiyishumayela le nto ndiyithethayo. Ngabo ba heyi, ububhanxa obusekuthetha apha. Uyawubopha uthayi uve kuthiwa nanku wentombini waba ke lo thayi kwaba hayi ubuphi uthayi umphiphezela lo thayi lo mntwana. Akamncinci. Awumncinci le mikhuba. Umuntu umanzi eyunivesithi akalwi hayi kwethu. Uba usindise ufuna uthayi wakho ube ngaka. Laba insindiso iqalwa ngaloo thayi, insindiso. Uba ndifake i-bow tie iyawuthini le nto? Kuthiwa ndisasindiswa manje. Gqajolo loo thayi awumncinci. Ntombi, hayi mna ndiyile nkonzo ndivela apha mna edikeni. Ndayithola phaa kootata usixaxa le. Oh, le mntana ndimnca ngakho ntombazandini. Uyoyinaka nini ke yokukholwa ibibele hayi bamba apha ke mna. Baba ubani ba? Ufake ngofuna ufake le nto le nto. Soze ayinxibe high heel. Usindise ufake high heel. Ufuna ubhaxangele umntwana. Na 21 years only. Ithini iBhayibhile? Ezo zinto sanuzinaka zinto nje. Hayi ke ezimagqiya. Ufike libeka apha igqiya. Usho uyibambile ivangeli. Usho. Haleluya, mayibonge bazalwane. Mayibonge Nkosi. Haleluya. Bonke bakholwa. Haleluya. Bonke bakholwa. Haleluya. Bonke bakholwa. Wenza ididi phofu lo mntu lo. Bonke bakholwa. Haleluya. Ungumtshakazi kabani into yenzileyo. Ndithanda amen bazalwane bam. Hayi ke bazalwane bam, indlela esifundiswe ngayo ke leyo ayinamsebenzi kodwa asingenze siphikisana naloo nto. Miyeka mbanje lo. Ah, usecond year uthi uyambona. Haleluya. Iyenyuka iqhiya. Haleluya. Baheka. Sethe bharet yakhe. Uyayethi thethe uyibeke phantsi. Hayi kaloku sikhulile ngoku. Hayi kaloku sikhulile ngoku. Xa ufuna unqwazi iqhiya, nqwazi iqhiya lakho. Suyifaka nokholo. Sudibhetha futhi nabantu, vele uzibhanjele. No problem, sawubona usiyeke thina. Yaba ngakho laba ngakhubeka abantu yabona ngoba ndikamile othiwa ndikamama. No. Ukungakami kugama. Ukama apha ungakami kule mihla siphila kuyo. Ndikame gqitha ngoku on a serious note. Yena futhi udala namandla kodwa hey inhloko yakhe ayinakukholwa. Eh sikholwa ngekhathi nangoku. Ayinakukholwa. I mean this is my style. Idibene nokholo loo nto leyo. Yazi wonke bungazi kule mihla ungakami kugama. Ndiyamva lo mfundisi njalo uyiphethe le nto kodwa intloko yakhe. Nqala intloko. Nqala intloko. Nqala intloko ujongile. Nqala intloko. I've been preaching before you were born. All right. Right sanctification. Ndigqibile justification. Right sanctification. I-justification, you've been declared right with God, not by your works, but by faith. By what? Maybe mntakabhesi masibethe kanje le nto. Ndiyivale ngale vesi. I-justification eziba ndivele ndifake isikhiya sokugqibela. Read Ephesians 2 from verse 8. Incwadi yabase-Efese 2 verses 8 and 9 kuphela. Ndiyivale kanje. Verse 8. Ke kaloku nakhululwa ngesisa sikaThixo ngokholo. Makafunde omnye ngesiNgesi futhi akumane sithi. Nathiwani? Sakhululwa ngesisa Ngenxa yantoni? Funda ngesiNgesi. Oyiphethe nje. Verse 8. Noba ngubani usodala ubhesi afunde ngesiXhosa omnye afunde ngesilungu no problem. For it is by grace you have been saved through faith. Imake, it is by what? By grace that you've been saved. Ithi ngesiXhosa Ke kaloku nakhululwa ngesisa sikaThixo ngokholo. Ima ikhona ikhadi apha? Ikhona ilokwenda apha? Ikhona iqini? Ikhona ukugida kanje? Indlela yabona uba usangumgono yabona indlela agida ngayo akakangeni nje. Ayikangeni ivalo kanti kasi le nkonzo wasesinza kanje ngoba ngeke ibambe. Ithi apha it is by grace through faith that we have been saved. Qhubeka bese. Anikhululwanga ngemizamo yenu. Awuke ndihambe ke kanje. Hayi. Ayithanda ngani? Alithanda ngani? Asizami. Yo. Yayibamba kule nyanga. Hayi indehlule indehlule le. Ndiyayibona nje uba ngendigqibele nyanga. Yayibamba. Anikhululwanga. Ithini kwesibesi? Fona nto zam. And this is not from yourselves. It is the gift of God. Funda ngesiXhosa. Anikhululwanga ngemizamo yenu, ewe kungenxa yesisa sikaThixo. I-salvation sisipho. It is a gift of God, not your works. It is the gift of God. Yes, gqibezela tata. Verse 9. Verse 9. Ngoko ke akukho nto ubani angaziqhayisa ngayo. Eh, oyiphinde. Ngoko ke akukho nto ubani angaziqhayisa ngayo. Akukho nto abantu angathini? Akukho enye uthini? Yes. God saved you by his grace when you believed. And you can't take credit for this. It is a gift from God. Ithini? You can't take credit for this. Yeah. Azimile ke thina. Bekuvele kakade. Ndingumntwana oqoqekileyo, bekuvele kakade. Okay, inkosi ibone bavele indenzele nje lento. Ah, it is a gift of God. It is the gift of what? Of God. So that nobody can take credit for it. Ngazi bakho abantu ozoqhayisa. Nindibona ndinjenje, ndavele ndazama, ndathi fasting 3 days. Xa ndifasting 3 days, naboma incane, ndathi 7. Hayi, ndisondele, naboma incane, ndathi 14. Nindibona nje, khulwe yifasting. Ndikhulwe yintoni? Yifasting. Akuna fasting engakwenza usindiswe, akunakuya caweni engakwenza usindiswe. Ngisho noba uattenda 12, ubhatala ishumi 12 is do 12 by 12, January to December, ungaphaka uncame. I-difference between us namacawe amanye, bona balwela ukusindiswa, thina sikulweli, sikuphiwe. It is the gift of God by grace through faith, so that nobody can take credit for it. Are you done? Ah. For by grace you have been saved through faith, and not of yourselves, it is the gift of God. No works, lest anyone should boast. Ngokwamisebenzi, bazali bam, sisipho sikaThixo. Kodwa wonke umuntu ophiwe sisipho begins to produce the works of his faith. Eyenza uba nabanye babenefit. Yangasekuvaleni ngo-sanctification, ndigqiza kambini endandibiza enye leyo yokugqibela, sanctification. What happens is this ke, bazalwane bam: when God begins to justify us, he also sanctifies us. That is another part yentsindiso. Bathi abanye siyasindiswa. No, sisindisiwe, siyasindiswa, sisaya kusindiswa. Injalo ke njalo. We've been saved. That is positional, that is immediate. We shall be saved. That is progressive. You see, then ekugqibeleni ke ngoku ithini ke ngoku? Sisaya, we will be saved. That means it's ultimate, siphelele ke. Loo nto ye-glorification. This part le yentsindiso kuthiwa yi-sanctification. Kuthiwa ngoyi-sanctification, kuthiwa is to be set apart for a special purpose. That is to make holy or sacred. Therefore, sanctification refers to the state or process of being set apart, made holy as the vessel full of the Holy Spirit of God. God's people are sometimes said to be sanctified because they are set apart for God's special purpose in this world. Therefore, ke makusenza lo msebenzi, Hebrews 10 verse 10 uzoyibona. Hebrews 10 verses 10, asimfundeni. Incwadi yamaHebhere 10 verses 10, asimfunde. Ncwadi yamaHebhere, isahluko seshumi, kumqolo weshumi. Yile ntando kaThixo ke senza nyulu. Ima intoni esenza nyulu thina? Ntando kaThixo. Senziwa yintoni? Uthi kuyathanda ukuba makasenze sibe njani? Meaning to be holy. It's a progressive salvation. When God declares you that you are right with him, ukubeka apho usenjalo, yabona, qha atsho ukuba utheni ngoku ulilungise. Then you must be made that which has been declared over your life. Meaning which, mayikubiza uThixo khupha ezonweni, uthi nje ngoku ndiyakukhupha through grace, through your faith. Therefore, xa sowulapha, ngathi ndikuhlambe ke ngoku, ndikwenze le nto ndikubize ngayo. That's what sanctification. Ndikuthatha ndikubeke apart, ndikuhlambe ke ngoku ngokwentando yam. Nisibona nje thina senyulu, senziwa nyulu imiso ngemiso, siyahlanjwa because we are set apart. Because if you want to clean izitya ezimdaka, uyazikhupha kwezinye, uzihlambe ke ngoku endaweni yokuhlamba. That's what happens to us. Singabantu ababizwe and they are set apart from the world. Sikhululiwe ezonweni, sakhishwa, asihlanjelwa phakathi kwamahedeni, sibekwa bucala, and God begins to clean us. That is why we can come to church even if we are not yet there, but we are set apart, and you must be proud of it uba thina singabantu abakhutshiweyo, sizizitya ezingcwele zikaThixo, sizizitya uSomandla usikhethele iphepha injongo yakhe. Singabantu benjongo, singabantu ababekwe bucala thina. That is why we are called Christians. Singamakrestu, asisekho elizweni, phumile elizweni, set apart from the world. That is why we come to church when others run away from church. Thina kukho into esitsalayo ngoba singabantu abahlukileyo ezweni. Phumani elizweni, phumani ebantwini abangakholwayo, because you are special people, special vessels full of the Holy Ghost uba phezu kwenu. Therefore, you must become what I wanted to be. I will wash you anew all by myself. It is by my will, intando yam. If uziva akho special, listen from the black preacher today: you are special. Wenziwe holy. I-holiness yokuqala kuba nje vele ukhutshwe. I have a very powerful example of sanctification, ukuthi you buy ii-cups zekofu, zithengwa nguwe phi? Zinto ndazo eshop, ithengwa kwezi cups again at home. Thanda at home, Pep Home. Ithanda ezo zinto kanye. Uzithenga ezi cups ziyi-5 kanye iset yazo or 6, kodwa xa sofuna uphunga ikofu uba nento ekhethile eyi-one ungayazi uba ingase ndayithanda le. But ezi cups zithengwe nguwe zonke, but why are you choosing one? If umntu wenza xa uthi ucela undenzele kule, I mean, ezi cups zingathi zifuna ziyefana ekhaya iyi-one, but unento ethi hayi nje uba bakwenzela kwenye uyakhubeka, "Hey, mphisane ayokhaphi yam, ndifuna le." That's what God does when he sanctifies us. He chooses us among others ngokwentando yakhe. Ayinalogic why kusindiswa wena efemeli yakho ngoku. Why? God has decided. Hayi, there's no logic. There's no logic. Look at me. Thina kutata sina siba yi-12, utata nomama. No, just one, not many, one. Hayi, izintwana ezingafuna ukuzala ezi. 12 from one mother, one father, 12. Yes, ntombi yabajola yazala 12 yodwa, 12. Nam ndabaphakathi kwazo, nangumntwana wesihlanu mna phakathi mna. Yavele ngomunye unyaka inkosi yadecide nje undenyula phakathi kwabantu abakwethu, yandenyula kwathuka wonke umuntu, kodwa hayi bo, ndabe ndibundladiyarha ke wena. Yho. Ndibuphuma ecaleni makele ndikhona izinto nyana kamfundisi mna, ndawo ngunyana kamfundisi, cawe isekhaya eyadini. Wena ndifuna ungacawe mna, indawo yecawe, ndifuna ukuphila le yam impilo. Ezinye ziyakhonza phaa endlini, ziyacawe, mna hayi, ndiyacawe. Niyandaba ndingumzwana nomfundisi. I'm a grandson of a man of God. I'm a son of a man of God, but nakuloo mama ndingumzukulwane nje waloo mama. Abazali bakhe babengabefundisi nabazali bakamama, kodwa ndaphuma ecaleni ndodwa nje. Bavela inkosi kanye lo phuma ecaleni qaqu, yandibeka bakhamisa, wathuka wonke umntu. Heyi, yandenzani inkosi? Kuba ngumoya ingcwele, ndandingalili kodwa utheni? And I started reading the Bible from morning kuze kuyolalwa. Andiseli manzi, andiseli kofu, andiphumi endlini, kanti inkosi yandingcwalisa, indibeka bucala, iyandihlamba. No, even the following day, kuphela iveki, enye imini I was praying endlini. Apha namhlanje ndithandaze kakhulu. Ixhego lam oko kabani oko limamelana osizi ixhego. Ciba kho umntu ondibulalayo. Ndava likhaba ucango. Hey, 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 wenzani lapha? Hey, la Friday ndinyukile ndikhamasha ndabaya pha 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 pha. La ucango lavukela. My father, he closed the door. Nanga lo mna bheka phezulu. Yahlala into engayaziyo. Oh, kanti inkosi iyangcwalisa. Zange kube kudala, unyaka wesithathu I started preaching. Bapha abantu. Naso isimanga salo mthetheleli. Andimazanga noba ungene kanjani. Iyavuya nemigcobo intliziyo yam. Esi simanga salo mthetheleli. Yelo ngubo endiyembathayo. Yekhakhala, yekhakhala. Kodwa hayi bo. Aphuma ngefestile utywala. Phuma ngefestile amantombazana, ithi haleluya. Kuthiwa lo mfana wahlela, uthi haleluya. Every week fasting, every week fasting, dry fasting. 2 days, 3 days. Ubani ke ndadla kwase ndazila usuku olunye ngeveki, yho, ngathi ndonile. Kanti inkosi yandihlamba. Ndayifunda iBhayibhile from Genesis to Revelation, finish iBhayibhile. Kanti inkosi ndibekele bucala. Indenza isitsha sokuthwala izindaba. How possible is it umuntu engafuni wawucawe kwawukholwa? Kuthiwa ngontando yakhe. Ukhetha uba asenze nyulu. Ugqibile verse 10? Yes. Verse 10. Yile ntando kaThixo ke senza nyulu. Kaloku uYesu Kristu yena uzinikele kwaba kanye qwaba. Nansi intando yakhe. He gave himself once and that's it, to sanctify us. Galatians 5 verse 16. Wangaze uthandazeni ngoku. Angeke ndiyigqibele into. Ifuna ndiqhubeke nje. Magalati sasihluko sesihlanu kumqolo we-16. Ndaba umoya kaThixo nesimo somntu. Nantsi ke into endithetha yona kuni. Ukuba nikhokhelwa ngumoya kaThixo aniyi kuzenza izinto ezinqwenelwa sisimo esidala. I-sanctification enye inceda uba ukusanctify ngoba uvele akulawule ngomoya. Kufuneka wena ulandele ntoni? Umoya. So that ungasenzi isimo senu esinjani? Esidala. Bonke abantu abangakhokhelwa ngumoya, abangafuni ulandela umoya ongcwele, bahlala bemdaka ngoba bajustify. Umoya ongcwele oklinayo. Bonke abakhokhelwa ngumoya bagcina sebengayenzi isimo sabo esinjani? Njengoba nihleli apha bazalwane, bafanele understand bakhona isimo esidala esingapha kuno. Xa kuthiwa siphuphile esaa simo, it does not necessarily mean asikho. No. Sibanjwe ngama-ARVs aso. Ukube normal. Wawayeka ama-ARVs, yakhuphuka isifo. If you leave the spirit, you remain dirty, ngoku-justified. Umvumele uMoya Ongcwele awukhokhele so that you may not fulfill. Qhubeka tata, nithi njani? Nathi ke into, sorry, verse 16. Nathi ke into endithetha yona kuni ukuba nikhokhelwa ngumoya kaThixo anikuzenza izinto ezinqwenelwa sisimo esidala. Uke uvuke nje uba namhlanje nasi isimo esidala ngathi sikhonto esingqonela ngoku umzalwane mandibhesa abafowethu ke abantwana athanda athetha amanga sometimes. Oko kwathi nje akuthi nje amanga luhlaza kaSathane. Ngoku sindiseka libe kubona namhlanje isimo esidala nasi sikho. Bafowethu, isimo esidala ukuba namhlanje singathi sinawo sathane sinaso isimo esidala. Abanye bekwi-fasting. Nkosi yami. Xa ithi amen fasting, naso isimo esidala simile. Laa nto wethu uyihlulile nantsi ifikile namhlanje. Ithi khokhelwani ngumoya so that ningazozifulfila ezo desires. Uba namhlanje kuthi rheqo, thina ngoba rheqo nje namhlanje. Hey, yini ndivele kuze namandla kangaka kube uthi rheqo. Andike ndizifinde njani uzawutsho about indawo yokulalana bazali bam because yona phambili. Omnye vele econferencini kanje nanku awuthiwa amen, nanku uyalandela. Uyaphi emveni kwentshumayelo engako? Oh, umile phaa usuyipraise, uyaphi? Hey. Sibe sidala sivukile. Hayi. Wenza abanye babe khona ile nto opening. Khange balale endlini zabo. My God. Just after the service. Usisimo esidala. Lokhu awuzothiwa usitha usindiswe nyani into nje uvuke isimo esidala kuko. Jonga akuphikiswana uba usindiswanga, usindiswe straight. Leyo yamkele kuba i-salvation intoni? Sisipho. It's what? It's a gift. Qha isimo esidala esiwena oyivumeli lento wakungcwalisa uba yenzeke enhliziyweni ngoba umamela imoya. Masivuke isimo esidala uyalandela. Kanti xa ukhokhelwa ngumoya ithi ukhokhelwa ngumoya so that you may not fulfill the desires of the flesh. Enzela uba le nto yenoba guilty xa uthiwe rheqo iphele namhlanje. Just listen to the spirit. Wale noba sowala ngentloko uthi ngentloko samsavuma uvumela umoya. Hayi man, uxolo man, hey andabe ndiphazame kule room yakho. Hayi. Cela uba ndijike, hayi ndaba ndiqala ungaboni nangamehlo ujike. Kanti ulawulwa ngumoya. Kanti ulawulwa yintoni? Xa ufika endlini uthi, "Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I did not fulfill the desire of my flesh." Hey. Bishop. Ayibonge ayi. Bafa abantwana i-guilt. Yho. Kanti yazi uba isimo sakho esidala somane sikuchallenge ngenye imini qha yilwa. Romans 15 verse 16. These are the last verses. I won't go. Romans 15 verse 16. Sanctification. YabaRoma isahluko se-15 umqolo we-16. Ubabalo ke lokuba ngumkhonzi kaKristu Yesu olulungiselela iintlanga. Okay. Ngokushumayela iindaba ezimnandi zikaThixo ndisebenza okombingeleli. Romans 15 16 no? Yes. Incwadi yamaRoma 15 verse 16. Yes. Yes, tata. Ngokushumayela iindaba ezimnandi zikaThixo ndisebenza okombingeleli. Ukuze iintlanga zibe nokuba lidini elamkelekileyo kuThixo, lingcwaliswe nguMoya oyiNgcwele. Number 2, nguMoya oNgcwele ongcwalisa abantu. Bani ongcwalisa abantu? Umvumele ungcwele awusebenze ngaphakathi. Akuthini uMoya oNgcwele? Akusebenze. Njengoba mna ndishumayela iindaba ezi, uMoya oNgcwele wenzani yena? Uyasingcwalisa. That is why every Sunday you need to come and expose them to the word. Every Wednesday, whatever. Limamele nje ilizwi, uMoya uzosebenza ngalo, akuthini? Akungcwalise. Can I say this? Salvation now is what? Is progressive. It's what? Yaqhubeleka. Siyasilungiswa imiso ngemiso. Awuvele ube perfect every day. No, the same day. You are justified, made right. That does not mean ke ngoku it's a sinless perfection. Namhlanje xa insindiso, i-perfection yethu esiyiphiwa yi-grace is not a sinless perfection. As long as sisakule nyama. Let me repeat myself. I-perfection esiyiphiwa nguThixo, whoever us justifying as a gift, it's not a sinless one. No, i-perfection yethu inaso isono phakathi. As long as sahlala kulo mzimba. Ndicela nindive nihambe noyidibela le nto yona. It's not a sinless perfection. We are perfect, but it's not a sinless one. Ngenye imini isinesidala mane sithi. Because if it was a sinless perfection, asidingi uze ecaweni. Asidingi ucela uxolo, asidingi futhi ukuze simane kuthiwe hey namhlanje thina ngathi we're not going to feel anything. No. We will only be perfect kwi-glorification. Akekho noyi-one o-perfect apha. We are perfect positionally, but progressively senziwa. Siyenziwa. Wangavumeli ke loo nto uba uyazi uba le perfection yakho is not sinless. We are positionally perfect, but progressively being made perfect. Shawatshumayela, umshumayela, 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 egqiba umshumayela lapho, hey. Namhlanje laa nto yam yakudala nantsi. Mhlawumbi ndiyithe namhlanje emveni kwentshumayelo. Hey, Jesu, why? Why ndalinga kangaka? Why? Umuntu omdala uma ngenyawo, vumela uMoya oNgcwele akuthini? Akuxine. Akwenze njani? Alingani izivizi kuthiwa umfundisi uye wamethisa. Umfundisi uye walwa, umfundisi uye wathuka, umfundisi ubetha inkosikazi yakhe. Alingezi video ezinjani? Umfundisi. Sanumthela nxa, hayi. Uye wavumela inyama yamehlula umfo kaThixo. Kona inceku nyana avothwa akasindiswanga usindiswe qha. Njaba kwakhona ukudideka. Uthe le nceku iyasela le bekhona iphathi sikhona ibona le nceku nantsi isela inceku. Haleluya bazalwane hayi. Mzalwane wethu uthe namhlanje awulokholwa ndililo qha inyama kule mhlanje. Ibhiya seyalila kakuhle ndiyijongile seyalila kakuhle. Yes. Abanye baqhathwa ngabangani babo, okanye uvele uvakashele ukhazini ekhaya sam, ukhazini avele abuye esere akufake ebhiyeni. Usindiswe nyani. Ngcono uvele uzange phambi ndidlale moyeni wam mangibethe luqolo sendiye ndiyela sendiyela go oh kuwe kuwe kuwe. If our salvation was not progressive, was sinless, sicula nazo ngoma. Sitheni ngoku? Uthi uJohn ayibhalayo, umntwana kaThixo akoni kuba imbewu kaThixo ihlala kuye. Itheni imbewu kaSomandla ihlala phi? Kuye. Kodwa xa ethe wona, aniyazi verse, we have an advocate. Hey. Umntwana kaThixo akoni kwayena because the seed of God lives in him. That is Book of John. But if he happens to sin, Sinaye umthetheleli. We have an advocate. The blood of Jesus washes us anew every day. That is why uba kwenzekile waphuma endleleni, isimo esidala samhlasela in the progressive sanctification, yeyi, suphuma ubaleke, buyela, uthi, "Nkosi sam, ndonile phambi kobuso bakho." Lona kwakhona, let the blood of the Lamb, the advocate who's going to stand and beat your case. Le nto kumosha nibaleke, anikakayazi ivangeli, kukumoshile. Khona igazi, khona igazi, khona umthetheleli. Uba kwenzekile umntwana lo kaSomandla inyama yamvukela yamoyisa, sinayo umthetheleli. Hambani encwadini kaJohn, hambani oyifunda. I don't plan to sin, I don't plan, but if it happens, am I motivated to go and sin so that the blood of Jesus can work? No, I didn't say that. But ndithi xa ungumzalwane uthe kwenzeka, ayikho into ebalekayo, sinayo umthetheleli. We have an advocate. Asishiyanga sizinkedama thina, hayi. God has prepared everything so that one day you'll see him in the street by and by. That is why akho apho ndiyakhona mna, ndiwi kwamna, mna ndiwi intlobo, ndiwalani, soze ndawa nakanye, soze ndawa, ndine-showcase. The provision is there, the blood is there. Uba kwenzekile ndabackslida, hayi, ndinayo umthetheleli. He will debate and talk about my case before the Father and say, "This one, akhona mnye, akhona mnye ongabakhupha esandleni sam, ngoba iNkosi yabathanda bonke iNkosi endinike bona. There is no one who can snatch them out of my hands, for God loves them and I love them too. Therefore akekho ongabakhupha esandleni." Uba kwenzekile koneka, subaleka. I am delivering some people here abesebona benyukunyuku ongathi abasafuni. Hayi, likhona igazi, umntwana kaSomandla koni, kodwa xa ethe wona, khona umthetheleli. The advocate is going to stand there and plead your case before the judge, athi, "Ndiyabonile, ndiyazonile, but the blood that was shed on the Calvary is still fresh to wash him anew. Repent of your sins and the blood of the Lamb shall wash you anew." That is our brothers and sisters, akuweki noba sofuna ukuwa kuleli vangeli, because why? UJesu wenze sure that your salvation is positional, your salvation is progress, but when you leave this body, your salvation shall be perfect and you shall be glorified, taken away from the presence of sin. As long sihamba kule nyama enobuthathaka, here and there your sinful nature is going to come up. But don't worry, I've made a provision for you. I've planted a seed in you. Uba kwenzekile wona, khona umthetheleli, khona umthetheleli. Siyaye ekhaya, siyaye ezulwini. That is why uthatha ukhuthazanani ke ngoko. Uba kwenzekile wawa, no, wabuyela emva umzalwane wenu, hambani niyomkhuthaza. Abagxothwa kulo kuthiwa yiza nje, ulimele phi? Zikhona iintawula sasekhaya ezulwini. Ulimele phi? Khona ugqirha phakathi kwabantwana bakaThixo. Ulimele phi? Phakamisa lo mlenze, asikakafika apho siyakhona. Come to the doctor. Dr Jesus is ready to wash you anew. Dr Jesus is ready to fix your problem. Unganikezeli mfowethu, asikakafiki. Le ntsindiso yenzelwe mna, le ntsindiso yenzelwe mna. Ndiyabonga njalo, for this salvation has been made for me. There is no time to backslide. Leave backsliding, come back to him as if you left him before. Wena ozalele ekhaya usindisiwe, hayi, ngabisabaleka, thatha lo mntwana uze naye. The advocate is still standing. Wena ubusindise, uthe waphuza, yeka loo bhotile, nali igazi elifresh. Wena othe wahlasela umntu ungumzalwane, shiya, stop being guilty for nothing. There's a provision to God. Wena olala nenye indoda usindisiwe, don't worry, there is an advocate. Come back to him and say, "Lord, I've messed up, I've messed up. I didn't do right." I know the seed of God ayivumi into yoba mandibuyele mva, ayivuma ndiyiyeke yonke le nto. Kukhona into wandingcelele ethi mandiye phambili. Come back, come back, come back. You're lesbian, come back. There is no need for you to run away from the hospital, ngoba le nto lena. Eyunivesithi and isibhedlele. Le andiyazi uba uyishiyelayo. Yazi. Ndifuna uthandaza ngoku. KuJohn 7 uthi, "Thixo wam, bahlambe. Wash them by your word. Your word is truth." That is John 17, 17 to 20. You'll see. Bahlambe, Nkosi, ngantoni? Ngezwi lakho lenyaniso. And izwi lakho lenyaniso. Why are we building churches if we're going to say akekho ngasaphi ngancedakala? Uyasakakho njani intsindiso yethu? It's immediate and it's progressive and shall be ultimate. The salvation of the soul, the salvation of the mind, and the salvation of the flesh. Insindiso yenzeka emoyeni wakho. Kodwa funa kutshintshe ingqondo kuqala. Aniyazi verse Romans 12:30, "Be transformed by the renewing of your mind." Meaning they are saying what has happened in your spirit, it has to collaborate with your mind. And then once you get there, you get transformed. When you leave this body, and our bodies will not be sinful anymore, they shall be glorified. Out of the presence of sin. I'm standing here today. You've been justified by grace through faith. And now you are being sanctified by the word, by the spirit. Niyahlanjwa ngoku. Expose yourself emanzini xa unuka. That's why I love the Bible. I love preaching because ndinifake ebhafini ngoku. Ndinihlamba ngezwi. Ndigxotha ukungcola okwenziwe sisono entliziyweni yenu. The selfish desires of the flesh ndiyazinyathela. Ndirhatela fathi ndiyazinyathela. Uba ezi ngxaki zenu eninazo, hayi, khona igazi. There's a provision. Umntwana kaSomandla koni. Hayi akoni. Hayi akoni. Ah, ah. Ngoba imbewu kaSomandla ihlala phi? Kuye. Kodwa bakuthe kwenzeka. Cela simeni ngenyawo.